Так ты вынтере видой, да вынете никогда культуру у нас спорт эстафета та усалдан лугар был дехисте гулентулна. Улахан камсахна сахасере Россия состав гаркир биде усю сахуан бес. Степной дума терели биде усю стогуан и тенне буду манетери бит Иван Мигалкин тере биде кюз бион саллар гаранатлар. Фестиваль гай китенче керене лухтах кыттан улыскехтех тыкуна терехнехте каста. Бастаку хоронелиген лохтаутра Василий Прадедягнов Кулантай Аднан литературный музей комплекс Сергенгер Сақасыра Россия составыгар келбіті 315 лагарналлах сааскы Праниктағы Насыранены тарьян Нучан Ротын серінен томынан көрістілер. Бастаку урехтайын көстейтін итақты лақты көрдірділер. Бұйыл түрәбіті 205 сылын толар Иван Емельянович Мигалкин салдалақ дума сәтті улу сәті әзелерін кытта Сақын Ротын индикетін түстілер. Иван Мигалкин степной дума үлелебет 15 сылыттан үхігер әреді үлелетер білдер көстер соулы халар бұда. Ол тоғыда бұстапқа тұрыр олынна. Иван Емельянович Мигалкин бұл Терейбіті степной думата сақалары бірге түмчуге, самоғылауға Терейбіті онына білінгі саха өрақтынан иннекі кәскілін санан үддік чепчалықларға дулығарыттан кеғе ишіраттан өрер. Манну Кулахану Билейдах Даталарда Улустағы фестиваль Нехилинені Ты Қайсовтың көрдерілергер спорт арас көрінергер Лин-келин түсігіндерді үрі үнкі әргістағы таланнақ жыны Керекеғы үгіян саңа аттары тахарды. Нехилек культураға, Нехилек Ты Қайсовтығар үләні үтіта Оннатын челолоқ сәдетігар әме лақан бір төйік үш болар. Икі бөлігінің лақан қыран әлектерден арағылан үтілі бүткірек бастынары атанылар. Ол күлді қыран әлектерге бастығы қоро, қоро, икі сілігой, олақаттарға наяқы өлттіғы дүпсін бастырысы десілер. Ольга Шапилева, Петр Аргынов, Николай Иванов, Саха телевиденеде, Усалдан.